Yeah. Well, welcome back. Welcome back to the hall. Time goes fast when the discussions are so intense. We are reaching our final panel, very aptly named Visions of Future Belarus. So looking to the future and hopefully a better future. To introduce or moderate this panel, I would like to introduce Katja Claude, who is a Russia West Policy Fellow at the European Leadership Network and also a non-resident fellow at CEPA, Center for European Policy Analysis, based in Washington. Claude has worked as a consultant for Amnesty International and also one of our co-hosts, the European Endowment for Democracy, focusing on Belarus. And her research includes interest topics of human rights in Eastern Europe and Central Asia, internal politics, social dynamics in these countries. So I think a wonderful leader for this panel. Please. Well, thank you very much, Marco. And I should mention that I am, of course, Belarusian, so it can't be more relevant to me, this session. I would like to thank, first of all, Estonian Foreign Ministry and Estonian Human Rights Institute for organizing this very important, very timely event. Thank you very much. Without much ado, let's move on to our session. When I was invited to moderate this session, I was very excited. Well, first of all, because it's not very usual that we get to discuss the future of Belarus. Almost always we analyze the current developments in Belarus, and it does get very depressing. It's very depressing what is happening in Belarus. It's heartbreaking. It's very depressing what is happening in the world. So therefore, when we talk about the future, I think it allows us to reform our agenda and focus on something positive, on some concrete objectives that we can create, on some concrete visions that we can provide to the people of Belarus and to the European Union, to the democratic community of nations. But at the same time, it's not only positive, it's also very concrete. And I would like to underline that when we are talking about the visions of Belarus, I think it's very realistic. It's not some abstract ideas about God knows what. No, I mean, change can happen anytime. We know that political change can happen within 2 weeks. Sooner or later, Lukashenko will go, Putin will go, and then what? We really need to discuss what kind of Belarus we all would like to live in, what kind of reforms we need to implement, and what it should look like. And therefore, I think now it's very high time to be prepared for the future. And I think, and I will allow myself to disagree with Mrs. Svetlana Tikhanovskaya, I do think we need to formulate this vision for the people inside Belarus. We have to propose the reforms, we have to propose the alternative. At the moment, people who are there, they do think that, well, that's it. You know, we have Lukashenko, we have Russia, we have war next door. How can we get out of it? And I think, first of all, we have to offer them this exciting, new, attractive alternative. And this is what I'm proposing to talk to you about. And please excuse my arrogance when I'm saying that we, I mean people who are outside of the country, because we have many more opportunities than people inside Belarus. As we heard today, Putin alike can result in a prison sentence. But I'm sure that people in Belarus do have their great, wonderful ideas. They have voice, and I am fully convinced that this vision should be owned not only by experts, by politicians, by people, Belarusians living outside of Belarus, but by all those who live inside. So therefore, I'm also going to give space to lots of questions on in the audience, and maybe people who will watch us later will also find some interesting ideas and find ways how they can contribute. We'll be talking today about security, foreign affairs, national identity, civil society, and how to bridge this gap between formulating an expert vision
and civil society, how to get involved civil society. We have an excellent panel to discuss all these issues. Next to me is Vlad Kobec, who is Executive Director of ISENS, which is International Strategic Action Network for Security. And all those of you who do not yet read ISENS website or bulletin, I would highly recommend doing so. Vlad is also a social activist and policy expert. Next to him is Valery Kavaleuski, who is representative for foreign, sorry, not Kalinowski, Kavaleuski. Representative for Foreign Affairs and a member of the United Transitional Cabinet. Next is Lena Zhivoglod, who is Vice Speaker of the Coordination Council of Belarus, and Svetlana Tikhanovskaya mentioned her before, and she is also the head of the Honest People NGO. And I think many of you may remember the wonderful domestic observation efforts that the Honest People put together during the 2020 presidential election. Then we have Anton Radniankou, who is, well, first of all, my colleague from the Center for New Ideas, also an analyst, but of course he's also the head of communications for the Coordination Council. And last but not least, Alina Kaušik, who is the representative for National Revival and also member of the United Transitional Cabinet. Without much ado, let's start with the security. I think it's very important to start exactly there, because we have, in Belarus, we have a war being waged next door. Our neighbor is virtually fighting for its survival. And currently Belarus aligned, or Belarusian regime aligned itself firmly with Putin's regime and with Russia. But Vlad, what do you think the place of Belarus should be in the European security architecture in the future? Великий дякую. Aitäh! Mul on hea meel osaleda siin paneelis selles koosseisus. Kõigepealt sooviks sõnadega inimestelt, kes tegelevad Усі тих, хто ведають історію і географічні деталі, розуміють, що не було б тих українських Need, kes tunnevad ajalugu, teavad, et Euroopa ajalugu on seotud tihedalt sõdadega ja pole ammu sellist olukorda olnud, et sõdasid ei olnud nii pikad aega. Tänapäeval oleme olukorras, kus Ukrainas kestab sõda ja Valgevene on režiimi pärast было спинить поширення і розв'язку НАТО на Сход
Гэта была памылка. Не наданне ПДЧ Украіне і Грузію ў свой час прывяло да таго, што гэтай краіны атакаваныя. І сёння я не ведаю, хто яшчэ можа сур'ёзна верыць у тое, што паміж Расіяй і Евразвязам магчымы нейкі шэры свет, шэрая зона нейтральных краінаў. Калі вы тут нейтральная, на вас глядзяць, вас вывучаюць, потым вас атакуюць, і Захад плаціць. Наша някакая... Meie visioon on regionaalne lähenemine. Kui me alustasime oma tööd 5 aastat tagasi, siis me alustasime sellest, et fikseerisime agressiivseid tegevusi Venemaa poolt Valgevenes. Nii me saime joonistada seda kaarti mõjudest. Need protsessid on alganud ja viisid selleni sõjalise konfliktini. Aastal 2000 juhtus see, mida ei olnud kunagi varem juhtunud Valgevenes. Siis tekkis uus generatsioon, kes soovisid oma hääle eest seista. Ja režiim, kes arvas, et 90-ndates oma võimu alla võttes televisiooni ja raadiot on nagu võitnud, siis 2000-ndal on uus põlvkond soovinud endale võimalusi saada. Ja selle tulemusena siis 500 000 inimesi on välismaale sõitnud. 2000 miljonit valgevenelasi välismaal elavad. See on suur community. Inimesed, kes on valgevenelased ja tunnevad ennast rahvana. Ja väljaspool Valgevenet elavad valgevenelased on nüüd uute sündmuste valguses näidanud ennast rahvana rohkem kui kunagi enne. Meie tulemus on meie tulevik on Euroopa Liit ja meie tulevik on NATO ja eliitide roll on väga oluline. Me oleme harjunud, et suured riigid mõjutavad ja juhivad maailma, sellist maailma ei ole rohkem olemas. Ja paljud riigid, kes nüüd Euroopa Liidus elavad, tunnevad kindlust ainult selle tõttu, et on olemas partnerriigid NATOs. Kui te ma olen kindel, et transiit Valgevenes on võimalik juba üsna varsti, aga kui palju inimesi on Lukašenkat toetanud, kui 500 000 on peale 2020 ära sõitnud, siis igaühel on olemas sugulased ja lähedased, iga inimese kohta 5 inimest. See teeb kokku 2,5 miljonit, mis on mõjutatud sellest, et keegi ei saa tagasi tulla.
Meil on olemas ka oma president eksiilis. Me saame juba deklareerida küsimust Euroopa Liiduga liitumiseks. Kui küsitakse, mitu inimest toetavad NATO-ga ühinemist, see ei ole õige küsimus, sellist küsimust ei ole. Eliitide roll on vastu võtta otsuseid ja siis selgitama, miks see roll õige või eelistatud on. Aitäh. I liked what you said about this big unsafe world, and there isn't really a place for a small state. I remember it really struck me the first time I heard that. It was a long time ago when I was studying European politics in England, and it was shortly after the 2004 enlargement, and we were studying the experience of Euro-Atlantic integration of those countries. And I remember our professor of Central European politics at every lecture was saying that it's a completely unsafe world, you can't be secure on your own. And at the time it did not look relevant, but now with the war in Ukraine, with what is going on in the Middle East, I think that's more relevant than ever. And of course the responsibility of the elites is very much also what I think, in my view, might drive indeed public opinion within Belarus. I would like to move over next to Valery and talk a bit more perhaps about the aspirations of a new democratic Belarus, which have been, I think, out there in the past few months, very clearly articulated by Svetlana Tikhanovskaya, by the transitional cabinet. If you could talk more a little bit about that and maybe touch upon what kind of foreign policy new democratic Belarus should have, what its priorities should be. Please, the floor is all. Aitäh. Soovin ka tänada korraldajaid ja partnereid, kes Välisministeeriumi initsiatiivi toetasid selle konverentsi formaadi algatamiseks. See on juba tõmbanud tähelepanu teiste partneritel poolt. Nii et loodame, et jätkame ka teistes riikides sama formaadiga. Me teame, kuhu me tahame jõuda. Me isegi teame, mida me peame selleks tegema, et sinna jõuda. Peale sõja algust me rääkisime Oladiaga sellest ja tema formuleeris valemid sellest, mis praegu toimub. Mis toimub praegu on vanade konstruktsioonide sulamine, kus me oleme pikemat aega elanud ja nüüd formuleerivad uued reeglid, uued normid ja uued kombed. Meie jaoks on kriitiliselt vajalik väga kiiresti tegutseda ja veel selleks, et formuleerida need uued suhteid ja uued struktuurid. Oht Valgevene iseseisvusele tuleb ida poolt. Me ei saa rohkem edasi lükata küsimust, mis poolele või mis perele kuulub Valgevene. Kunagi me arvasime, et me saame olla sild või tunnel või mis iganes, aga Ukraina sõda on näidanud, et seda ei ole võimalik sellisel viisil teostada. Ja sellist lähenemist kasutades me maksame väga kõrget hinda. Ja me alustasime tööd selleks, et välja töötada, et ümber vaadata oma suhteid Venemaaga peale
Valgevene iseseisvumist. Venemaa on see jõud, mis kasutas ära meie usaldust, kuigi meid hoiatati sellest juba 90-ndates. Poliitilised jõudsid järeldusele, et me peame astuma samme Euroopa Liiduga ühenemiseks. Mitte ainult see, et me osa Valgevene pere osa või meil on need perspektiivid, vaid me peame otse ütlema, et Valgevene on vaja sõprust Valgevene liidu sees. See ei ole lihtsalt edukas liit. See on see koht, kus Valgevene saab ennast säilitada iseseisva riigina, kus me saame oma rahvulist identiteeti arendada. Ja siin on 3 olulist faktorid. Väärtused. Meid tõmbab Euroopa Liidule on ühised väärtused, inimõigused, demokraatia ja kohtusüsteemi iseseisvus, kõik see, mis 2020. aastal inimesi on liitnud ja motiveerinud välja tulema, protestima. Teine on pragmaatilised huvid, et Euroopa Liidus me saame areneda efektiivselt ja edukalt kui kaasaegne riik. See on ka majandusliku arengu küsimus, infrastruktuuri küsimus. Kõik see, mis me praegu mujal Euroopas jälgime, näeme. See on nagu edukuse valem. Ja 3. küsimus on turvalisus. Ja see on üks meie olulistest prioriteetidest. Meil on partneritega institutsionaalsed suhted. Meil on juba esimesed kohtumised Euroopa Liiduga toimunud, kus mõne nädala pärast toimub teine kohtumine. Detsembri alguses toimub esimene strateegiline kohtumine USA-ga, et vormistada suhteid mitteriikliku organisatsiooni ja riiki. Me suhtleme ka Euroopa Parlamendiga, et fikseerida meie suhteid nendega. Meie jaoks kriitiliselt oluline ka töötada oma ressurssidega ja oma struktuuridega. Siin on kõik ootused koordinatsiooni ja nõukogule selleks, et selle rolli tugevdada demokraatia liikumises. Et see saaks tugevamaks ja selliseks stabiilseks institutsiooniks. See fakt, et paljud riigid on määranud oma eriesindajaid demokraatliku liikumise juures, on väga oluline. Et see ei ole nagu juriidiliselt võib-olla võimekas, aga see aitab meid süstematiseerida meie tööd ja me oleme tänulik nende sammude eest meie partnerite poolt Euroopas. Meie jaoks prioriteet on, et meie Euroopa
partnerid räägiks meist ja hoiaks seda teemat aktiivsena. Ja Rootsi välisministerile olen tänulik, et ta oma väga tugevat positsiooniga väljendas, et Valgevene kuulub Euroopa Liidu perre ja ka võiks saada Euroopa Liidu liikmeks. Ja Kremlis on oluline, et aru saadaks sellest, et ei tule välja niisama nimetada Valgevenet Venemaa osaks. Poliitilise kommunikatsiooni kaudu saame me oma tulevikku vormistada. Thank you very much. That's indeed, I fully agree with you that now I think it's very high time to announce these Belarusian European aspirations. We know that enlargement has stagnated for more than 10 years, but after the war in Ukraine, it has completely changed the perceptions of, I think, enlargement within the European Union. We are not now only talking about starting negotiations with Ukraine, Moldova, but also Western Balkans are the countries that may start their negotiations. And therefore, Belarus cannot be left out, as indeed the German foreign minister said, that it's space from Lisbon to Donetsk, to Luhansk. So thank you very much for also pronouncing these European aspirations here today at this conference. Now I would like to move to Anton and talk a little bit about what actually the vision of Belarusians themselves is about future Belarus. Do they have any vision? What is perception about reforms? What kind of reforms are needed? And when I talked about the ownership by the Belarusian public of the new vision, I very much meant that we need to hear what people inside the country want. So could you shed some light on that, please, Anton? Thank you very much. Aitäh. Ma 10 aastat töötasin analüütilises keskuses Uute Ideede vormistamiseks. Ma üritan praegu mingit analüüsi jagada. Meil olid ühised uuringud ja intervjuud valgevenelastega riigi sees ja väljas ja ootused reformidele. Hea uudis on see, et Valgevene soovivad reforme. 59% valgevenelasi ütlevad, et nad soovivad reformi. Need, kes on vastu, 29% ei ole otsustanud ja 15% ütlevad, et nad on reformide vastu. Okei, Valgevene ühiskond soovib reforme, aga nüansid on aga vahe on selles, et reformid, mida soovivad valgevenelased, erinevad sellest, millised reformi soovivad demokraatlikud jõud rakendada. Paljud eelistavad, et reformid toimuvad kiiresti. Enamus ikkagi arvab, et reformid peaksid olema aeglasemalt, mitte nii kiired ja drastilised. Inimesed kardavad väga kiireid ja drastilisi reforme. 70% inimestest vastasid, et reformid peavad suunatud olema riigi mõju vähendamisele. Osad arvavad, et
et kuskil riigisektoris võiks olla rohkem reforme, kuskil vähem. Geopoliitilise valiku osas küsimus on väga keeruline, sellepärast, et 66% valgevenelasi arvavad, et Valgevene peaks omama häid suhteid nii ida kui läänega ja nad kardavad konfrontatsiooni ja valgevenelastel tuleb teha selgitustööd, mis nende jaoks tähendab lääne poole liikumine. Juba ärilises mõttes paljud mõistavad, mis hakkab nende ettevõtetega juhtuma, kui toimub liikumine Euroopa poole. Ja selgitustööd peab tegema. Valgevene ühiskonnal ei ole palju usaldust nii riigile ega ka demokraatlikete jõudude suhtes. Ja sest usaldus on nagu rikutud, seda on uuesti vaja kuidagi saavutada. Kui me küsime valgevenelaste käest, et kas valgevene keel peab olema ainukene ametlik keel, siis seda 12% toetavad seda ja enamus toetab ikkagi kakskeelsust. Ja me peame mõtlema, kuidas me selle olukorraga töötame. Meil peab olema 3 prioriteeti. Esimene on töö ühiskonnas, et inimesi ei pea ümber veenma, vaid inimestega rääkima ja selgitama. Teine on nüüd olukord on muutunud võrreldes aastaga 2020. Ja me peame ka adapteerima uuele olukorrale ka geopoliitiliselt ja ühiskondlikult, et seda selgitustööd tulemuslikult teha. Ja 3. Ja 3. me peame valgevenelastega tekitama diskussiooni, mitte saatma neile mingit käskirju, vaid tekitama sellist dialoogi ja et kuulda üksteise argumentatsiooni, et tekitada seda ühist arusaama. Demokraatlikud jõud peavad just kuulamist ja selgitamist eesmärgiks võtma. Siin täna viibib palju partnerite esindajaid. Sellepärast ma teen üleskutse diplomaatidele, et nad suhtleks rohkem Valgevene iseseisva meediaga ja avaldage oma arvamusi, et olge aktiivsed selles suhtluses, et valgevenelased tunneks, et nad ei ole üksi. Meil peab tekkima konsensus demokraatliku jõu
enda sees, teine konsensus rahvusvahelise kogukonnaga, et ka jagada oma nägemust. Ja kolmas on oma ühiskonnas konsensus saavutada. Et nad mõistaks meie väärtusi ja meie suunda. Ja just nimelt selles ühiskonnas sees konsensuse saavutamine on kõige raskem töö praegu meie jaoks. Well, thank you so much for bringing us back to reality, if I may say so. We were discussing wonderful dreams of a beautiful Belarus that I do hope we will see. I mean, I'm sure in our lifetime. But it's really good to know what people in Belarus think about that. And the situation is not as clear-cut or maybe as hopeful as we might think. Thank you very much for sharing these figures. I assume they are on the website of New Idea Center, so I would like to... Yes. They are there. Some of them might also be on Chatham House's webpage, I guess, but I think newideas.org, whatever would be the best site to look for these figures, and I will certainly check them out myself. You have already started talking about this very important consensus within society and within public opinion, and this is a very nice shift to our next speaker, to Lena Zhivoglod, who will talk more, I think, about the process of formulating the vision at the purely expert level, moving down to the political message and transitioning and messaging to people, and most importantly about how we can engage civil society and the public within Belarus. Over to you, Elena, please. Aitäh. Ma proovin mitte dubleerida oma kolleegide mõtteid ja fokusseerida kodanikuühiskonnale. Nüüd on teada, et demokraatlikud jõud on fokusseeritud ja eristavad võitlust Valgevene režiimiga. Ma arvan, et sellise visiooni väljatöötamine uue Valgevene, see on samuti ettevalmistus selliseks võimaluste aknas. Esimene on reformid. Ja oluline osa mängida on poliitikatel, kes hakkavad implementeerima kõiki neid reforme ja muutusi. Me peame selle võimaluste aknaks ette valmistama ja reforme ette valmistama. Me teeme praegu seadme prioriteete. Igaüks töötab oma suunas. Me peame ette valmistama majanduslikku reforme ja üleminekuperioodi jaoks olulised sammud. Euroopa valik on ka üks oluline osa, ettevalmistus Euroopa Liidu astumiseks või sellega liitumiseks. Aga see ei piirdu ainult Euroopa väärtuste jagamisega. Sinna sisseastumiseks me peame teatud samme astuma ja
ja me peame mitte ainult rääkima sellest, et me vajame abi ja et me jagame väärtusi, aga ka see, et ühiskond peab olema selleks valmis. Esimesena peab valmistama poliitilised ja majandusliku reformi, aga minu tutvusringkonnas aga oluliseks nad peavad halba sotsiaalset poliitikat, et see on see põhjus, miks nad võib-olla ei tuleks Valgevenesse tagasi transiitperioodi jooksul. See on teine järg reforme, milleks peab ette valmistama, arvestada invaliididega ja piiratud töövõime inimestega, ühiskonda kaasamise ja nii edasi. Me saame need esimesed reformipaketid ette valmistada, aga valgevenelased ei ole valmis kiirteks reformideks. Aga ma ei ole kindel, et see on selline teadlik valik, mida nad teevad. Selleks, et Valgevene saaks seda teadlikku valikut teha, et see oluline reformide pakett oleks nagu lauale pandud. Nii kaua, kui mingi uus karismaatiline diktaator Venemaa poolt on nagu tulnud, et seda peab transiitsel perioodil peab nagu kiiresti kasutama seda hetke ja reformidele asuma. Me peame professionaalset tööressurssi ette valmistama selleks perioodiks. Ja me peame alustama neid ühiseid töögruppe, ekspertgruppe ette valmistama ja rohkem kaasama ka kodanikke. Kolmas osa on poliitikud, kes hakkavad neid reforme implementeerima. Me peame kindlustama või tõestama valgevenelastele, et kes need poliitikud on, kes hakkavad seda kõike ellu viima. Ja me ei räägi piisavalt palju oma visioonist ja me ei räägi välja seda ühist programmi. No, ja võib nagu, et on poliitikud peavad rohkem rääkima sellest, mida me pakume uue Valgevene raames valgevenelastele. Et Valgevene ühiskond aru saaks, mis poliitik, mis pakub ja mis on tema suund ja tema väärtused väljaspool seda Euroopa väärtust lisaks sellele, et saaks juba eelperioodil mingid valikud või mingid suunda valida.
ja nende kolme samba juures me peamegi koostööd tegema. Thank you very much. I very much liked your idea of engaging more civil society, and I think you personally are very good positioned, very well positioned for that, being the vice speaker of the coordinating council, because it's indeed the structure that should, I think, was envisaged to unite the representative governing, in quotation mark, structures of Svetlana Tikhanovskaya and civil society at large. But let me move on to Alina. Alina, last but not least, I think your topic is actually perhaps most important. For me personally, it certainly is, because national revival, national culture, it goes down to our very core beliefs and values about ourselves, about our national identity. When I read that Karatkevich and his book about the Kalinovsky rebellion is banned, that hurts. That's really painful, because it's, as I said, it's about us, about what we believe in, and about our survival as a nation. So please tell us, what are you already doing? I know you're doing lots of things to preserve our culture, to preserve our heritage. And what is your vision for future Belarus? How can we be really, truly representative among European nations, carrying this Belarusian banner as a unique and sovereign nation? Please, the floor is yours. Aitäh! Tere õhtust, härrad ja daamid. Mul on väga hea meel ja väga oluline, et tänane paneel toimub Valgevene inglisekeelses formaadis, et me liigume sellest harjunud olukorrast, kus räägime läbi vene keele ja ilma vene keeleta justkui ei saa hakkama. Ja suur tänu Assotsiatsioon Abajaka ja Kõrstove Belarus Valgevene keelt kasutab organisatsioonid on tekkinud juba, kes oma konverentsidel seda kasutavad. See laine valgevene keele väärtuse on nüüd tekkinud ja ma loodan, et varsti tekib selline valgevene keele tsunami. Ja minul on üks unistus ja meil on isegi plaan. Vaatamata sellele, et meil on palju väljakutseid, et valgevenelased ei ole valmis valgevene keeleks. Meie jaoks on väga oluline välja selgitada, mis see tulevik, kuhu me tahame jõuda, ka keele kontekstis. Ja Valgevene on läbinud 300 aastat planeeritud russifikatsiooni. Ja tänapäevane tulemus ei ole isegi nii halb, arvestades kogu seda survet valgevene keele vastu läbi ajaloo. Kui ma vaatan Tallinnat ja seda, mis toimub Eestis, sellepärast, et ma ei saa millestki aru, sest kõik on eesti keeles. Ja see on super, sest 300 aastat meid on sellest ümber veendud, et valgevene keel ei ole piisavalt ilus, et ta ei ole piisavalt vene keele väärne ja nüüd ma tahan öelda, et valgevene keele omamine ainsa riigikeelena on just nimelt normaalne riigile, kes soovib Euroopas iseseisvalt eksisteerida. Ja see ei tähenda, et me oleme natsionalistid või fašistid või mis iganes, kui me soovime oma kultuuri, oma keelt edendada.
Me peame olema uhked oma riigi üle ja oma keele üle. Me sooviksime ehitada oma riigis sellist tulevikku, mis oleks kõikidele komfortne. Ja minu jaoks kui valgevenelasele on väga valus, et kogu Valgevene kultuur on olnud repressioonide all ja Valgevenes oli ka Poola ja tatari kultuur oli surve all ja uues Valgevenes me rahvuslikele vähemustele soovime ka vabadust ja võimalusi pakkuda. Rahvusliku ärkamise strateegia on ka meie jaoks väga oluline. See on meie nagu unistus ja see suur väljakutse on rahvuse säilimine. Vaatamata sellele sellele poliitikale, mis tänapäeval rakendatakse ja ma teen üleskutse kõikidele, et me praegu oleme jagatud selle okastraadiga uue ja vana Valgevene nagu vahel. Me ei tohi jagada üksteist nagu 2 leeriks, need, kes jäid ja need, kes on ära sõitnud. Me peame kodanikuühiskonda üles ehitama koos. Meie riigi tulevik algab igaühest meist. Mitte see ei alga strateegiadest ja plaanidest, mida poliitikud kirjutavad, vaid et see, et igaüks meist võtab vastutust selle eest, et see uue Valgevene ehitamise eest. Näiteks ma tahan, et minu poeg teaks valgevene keelt ja see on minu isiklik otsus ja minu isiklik tahe ja ma teen selle jaoks ka tööd. Ainult niimoodi me saame seda lõhkuda, seda russifikatsiooni müüri, mis on sajandite jooksul on ehitatud. Ainult nii, et me isikliku vastutuse võtame oma riigi, oma keele eest ja aktivism on selles suhtes ülioluline. Et vastu panna sellele koalisatsiooni mõtlemisviisile. Igaüks meist saab midagi teha. Oma rahvusliku ärkamise kontseptsioonis me tahame loobuda imperialistlikust pärandist, dekolonialisatsioon, deimperialisatsioon, deidealisatsioon. See on suur töö, mida me peame tegema. Ja Estonia, Latvia, on Leedu, Läti on väga hea näide, kes on seda tööd läbinud, seda teekonda läbinud. Me jaoks ja need olulised ja valusad küsimused, millega me peame töötama oma lähiminevikust, on meile olulised. See, mis juhtus Stalini repressioonide ajal, kui me neid kuritegusid ei käsitle, nii vanasid kui ka uusi, saame nagu edasi liikuda. Ja selline konverents on üks
üks hea võimalus selleks, et seda visiooni edasi viia. Ja oluline on adresseerida seda Valgevene rahvuslikku identiteeti. Ja demokraatlikud jõud juba sellega tegelevad, laiendada valgevene keele kasutust, mitte kohustuslikuks tegema, vaid kuidagi tegema seda populaarseks läbi järgmine etapp võiks olla üleminek demokraatiast diktatuurist demokraatiani ja järgmisel etapil tegeleda rahvuslike teemadega. Valgevenes toimub vaikne sõda, selline, kus tahetakse meie tahet ja soovi võita. Ja me peame ehitama koostöid ja suhteid erinevate maailma kogukondadega, et saada seda tuge ja uskuda sellesse, et me saame nagu iseseisvalt siin toimida. Ja ma loodan, et meie uues Valgevenes tuleb ka repressioonide muuseum. Things there, and I hope people who will be watching it online later, they can really dwell into all the points you mentioned, your 4Ds and other things. But I think what you said also sums up our session very well about the need to build our community and take responsibility, each of us. However, that's not the end. Yes, I know we are running late, but I would like still to take some questions, if that's okay with the organizers. Калі ласка, пытанне. Мы возьмем адразу некалькі пытанняў, каб скараціць час, так што, калі ласка, хто будзе першы? Lazy over here, please. Всіх вітаю. Tere. Soovin tuua näidet oma unistusest. Minu unistus on ehitada sellist loome nagu linnakud või osa, kus teadlased saavad kokku ja see olukord, kus algul igaüks teeb midagi ja järgmine etapp on ju reformid, siis see, mis vahepeal on see kogukonna etapp, kus erinevad kogukonnad tekivad ja kogukonna tegevus areneb, siis alles me saame reformideni jõuda. Ja küsimus ongi, et kui palju tähelepanu pööratakse just kogukondade tekkeks või arendamiseks ja strateegiad, aga mitte reformide teel. Bottom up. More questions. Jeszcze pytanie, kali laska. Добрый день. Меня зовут Андрей.
Mul on küsimus Antoni juurde poole. Kas on olemas mingi mehhanism või kommunikatsioonikanal selleks, et analüütika ja info jagamine Valgevenesse. Kas selleks on olemas mingi kommunikatsioonikanal, mille kaudu seda saaks teha? Про канал комунікації ці ёсць яшчэ пытанні. Калі ласка, ваша магчымасць цяпер, пакуль у нас тут ёсць самыя лепшыя эксперты, якія адны з самых лепшых займаюцца гэтымі пытаннямі. Калі ласка, у апошнім раду... Viimases reas keegi küsimus. Tere. Challenges that we seem to be facing as disparate Belarusian diasporas in lots of different countries is we've been coming together and we've been developing this collective sense of identity as Belarusians living overseas for reasons sometimes beyond our control. And then the democratic powers representing Belarus have been great at supporting these diasporas and communities and also speaking to the international community. But as we find ourselves in countries like Estonia, for example, we kind of inadvertently become almost like advocates or ambassadors for the entire Belarusian nation, right? So when I speak to people in Estonia who just know me as someone from Belarus, they have a lot of questions about the political situation. And even though I'm not an authority on most things that are going on, I kind of represent the country almost by default. So is there any sort of like collective vision, or is there some sort of strategy for how, as a regular person, grassroots level Belarusian that finds themselves abroad, how do we interact with the other cultures represented in whatever in the world we happen to be? Okay, thank you very much. Any more questions? We can take one more now and then let speakers answer. Yes, Klilaska. Mul on küsimus Alinale. Mul on teie strateegias kõik arusaadav, välja arvatud see viimane. Kas te pöörate piisavalt tähelepanu dialoogia küsimusele? Kas te ei kavatse üldse ideoloogiat formuleerida kui sellist? Окей, хто хоче почати? Хто візьме яке питання? Хто готовий? Влад, вам треба їхати, може ви, коли ласка. Так, я дякую за питання. Aitäh küsimuse eest. Aitäh selle idee eest teadlaste kogukonna tekitamise eest. Seda hakkavad looma Valgevene teadlased. Kui keegi usub, et valgevenelased vaatavad ida poole, siis kui me vaatame küsimustikule, et kus valgevenelased tahavad õppida, siis enamus tahab õppida Valgevenes, teisel kohal mitte Venemaa, vaid Euroopa Liit, väga suur number. Ja 3. kohal jälle mitte Venemaa, vaid USA. Ja 4. kohal on mitte Venemaa, vaid Hiina. Ja ainult siis tuleb Venemaa. Uus põlvkond vaatab ikkagi lääne poole. 2 aastat tagasi me tekitasime Energy Department.
Meil on olemas kontseptsioon energeetilise turvalisuse osas. Meie keskus, solidaarsuse keskus on tekkinud tänu IT valdkonna ja startupide esindajatele. Nende panus on väga suur. Valgevenes on piisavalt ressurssi, me tagasi peale Lukašenka me saame oma ärisuhteid tänu nendele ressurssidele, mis meil on tegelikult olemas. Me saame ka teiste maailma riikidega äri pidada ja seda ei pea kartma. Калі ласка, Антон, да цябе было пытанне пра рэформы, пра тое, як зрабіць гэты канал камунікацыі. Ці можете адказаць? Да, мабыць, спачатку працяг, што Влад сказаў пра адукацыю. Да, беларусы хочуць. Just öeldi, et valgevenelased tahavad õppida välismaal, tahavad Euroopa Liidu. Aga Venemaa üritab selle vastu võidelda, et Valgevene kodanikele stipendiumi suurus ja kogus suureneb. Aga ja sellepärast peab Euroopa Liidus olema rohkem stipendiumeid Valgevene kodanikele, et see trend, mis praegu on olemas, kus tahetakse õppida Euroopa Liidus, ka jätkuks, et majanduslikel põhjustel ei osutuks valik ida poole. Kommunikatsiooni osas küsimus. Me teeme TikToki kanaleid. Meil on 2 miljonit vaatajaid eelmisel kuul ja 4000 kommentaari. Septembris oli 3 miljonit vaatajaid. Valgevenelased tahavad rääkida. Nad kardavad Telegrami, sest ta ei ole piisavalt turvaline ja nad otsivad uusi viise, kus suhelda ja jagada küsimusi. Aga kommunikatsioonist ei piisa. Eelmiste valimiste ajal inimesed said aru, et riigiga suhtlus ei toimi, sest nad tahtsid valimiskomisjoni liikmeks näiteks ennast panna, aga neid ei võetud vastu. Nad said aru, et riigiga suhtlus ei toimi või koos toimimine ja me peame sellega ka arvestama. Ja meil on vaja tekitada uusi initsiatiive, kus saaks demokraatlike jõududega suhelda ja koos töötada. Vanad lähenemised ei tööta, aga uued lähenemised veel ei tööta. Me peame kogu aeg proovima ja testima uusi võimalusi, kuidas oma kogukondadega suhelda.
count 400 комментариев с Беларуси и за межами Беларуси. 4000, а у нас аудитория 94% kasutajaid TikToki kanalis meil on Valgevenest, mitte ei ole väljaspool Valgevenest. Ja nad arutavad regionaalseid teemasid ja videosid. Näiteks video top 5 halvimaid Valgevene linnasid. Ja nad arutavad omavahel erinevate regioonide probleeme ja mis erinevates linnades nagu halvasti toimib. Ja nad tahavad ja me peame väga toetama sellest diskussiooni, sest nagu mõtete vahetamine on väga oluline. Вельмі добрий подкаст, який я ведаю так само, шмат хто слухає. Так що, ну, не мільйони, на жаль. Или на щастя. Не мільйони, кажу. Ну, не мільйони, але все равно. Так що можна на ваш сайт заходити і me saite ja teie veebilehel ja accountis saab infot vaadata ja jagada. Collective vision of the democratic opposition, something that can be presented as a collective idea for those who are abroad. Я думаю, что у нас уже есть такие инициативы. Meil on juba sellised initsiatiivid, mis ise tekkisid. Me poliitilised jõud ei pidanud selles osalema või kuidagi tõuke andma. Meil on olemas rahvuslikud saatkonnad olemas erinevates riikides, mis kasvas väga suureks ja üsna professionaalseks võrgustikuks, mis suhtleb ka näiteks Eestis poliitiliste jõudega. Need on just need näided, mis on, kus ise inimesed oma algatusel on tekitanud mingisuguseid jõude, kus keegi nagu ei tõuganud neid sinna poole. Ja sellised kogukondade tekkimine me soovime ka toetada. Mingisugune kogukond, kus on äri ja majandusteemade arutamiseks ja edendamiseks on töö käib. Тебе, коли ласка, на конт идеологии. Kui me räägime deideologiseemisest, siis me ei räägi, et me hävitame kõik ideoloogiaid oma kogukonnas, aga me räägime sellest, et riik ise ei pea propageerima mingit kindlat ideoloogiat ja me räägime nendest ideoloogiadest, mis pärinevad totalitaarsetest ja kommunistlikest perioodidest. Ja me räägime just nende ideoloogiade me räägime sellest, et riik ei tohiks peale suruda mingisugust sorti ideoloogia. Ja see ei ole anarhia, see on demokraatia. See on rahvusidee küsimus või näide, see ei ole ideoloogia, millest te räägite praegu. Mina räägin ikkagi kuritegelike ideoloogiate teemal.
Mul on küsimus Leenale, kus on küsimus, et peab tekitama ekspertigruppide ja sinna kaasama ka kodanikke, aga kuidas seda teha? Kuidas seda teha, kaasata valgevenelasi riigi sees? Millised viisid selle jaoks on olemas? Kõigepealt tahaksin reageerida küsimusele kogukonnade kohta. Ma ei usu sellesse, et võimalik ülevalt alla anda mingisuguseid suuniseid kogukondadele. Ausad inimesed on üks nendest liikumistest, mis on ise tekkinud ja väga kaugele arenenud. Ja meil on töö, mida me teeme eksiilis, aga me töötame ka nende inimestega, kes on Valgevenes. Ja me näeme, et neid on enamik. Me jagame nendega teavet ja kasvatada oma liidreid. Meil on liidrite kool ja kõik see, mis ei ole nagu avalik töö. Meil on esindajad, kes on erinevates Minski osadest või erinevatest Valgevene linnadest, kes esindavad mingisugust kogukonda. Ja meil on oma platvorm, kuhu võib tulla ja nagu oma arvamusi avaldada. Kuidas... Väga oluline jätkata seda teed, et me oleme aktuaalsed kogukonna või nagu liikumises ja Valgevenes on selline olukord, kus ei taheta poliitikast rääkida, siis me tekitame olukorda, kus me räägime poliitikast ilma, et me räägiks poliitikast, et ja sellised alternatiivsed lähenemised on väga olulised. Дякую, я основне вже. Дякую за працю. Ось ми робимо такі помилка ЗІН. Ось, і навіть своєю назвою помилка ми хочемо показати, що помилятися це не страшно. І все. Meil on selline väljaanne, selle nimi on viga
Ja selle mõte on selles, et me anname mõista, et vigade tegemine on okei ja vigade tegemist ei tohi karta. Ja see on selline teraapiline lahendus, lähenemine. Aitäh, Valgevene ladina kirja valgevene keel. Meil on veel mõned minutid. Küsimused. Palun. Mul on kui me teeme uuringud Valgevenes, siis kuidas me saame hinnata nende adekvaatsust olukorras, kus ühiskond on suletud ja veel küsimusi? Siin esimeses reas. Tere, ma esindan mind huvitab üleminekuperiood, kus me lähme valgevene keelele üle, valgevenekeelse haridusele üle. Ja mis ja kuidas te suhtute või mis visioon teil on nendest välisesindustest? Kuidas me planeerime toetada neid selles, et nad on ka valgevenelased eksiilis? Ma vastan. Valgevene keele kontseptsiooni meie eesmärk on viia üle just riigi toimimist valgevene keelseks. Teisele küsimusele ma ei oska vastata midagi. Olukord uuringutega kogu aeg halveneb. 2020. aasta järgselt kogu aeg halvemaks läinud olukord. Ja tänapäeval esitada küsimust, et kas Tihhanovskaja on valimisi võitnud, ei ole mõtet, sinna ei tule adekvaatseid vastuseid. Ja sarnaseid küsimusi nähes inimesed lihtsalt panevad akna kinni, kui see toimub online'is. Kõik poliitilised küsimused ei ole võimalik esitada. Vähem poliitilistele küsimustele mingisugused küsimused tulevad.
ja suurenenud on ka suurenenud on arv vastuseid, mis on nagu ma ei tea, ma ei ole kindel, ei oska valida. Ja hirmu faktor on kindlasti olemas nendes küsimustiku vastustes. For this excellent discussion and points that they have raised. I think we have just only touched upon this big, huge topic that I hope will indeed be now discussed in other conferences on Belarus. I would also very much like to thank once again the Estonian Foreign Ministry and the Estonian Human Rights Institute for organizing this conference. I think we had overall today a very good discussion, starting off about the indispensable place that Belarus plays in European security today and in the future. And we discussed media, which is, I think, one of the most important pillars of reaching out public opinion inside the country, and something that can also translate the vision of new Belarus that we were discussing today. We also discussed about accountability for the regime of Lukashenko that we all hope will come one day. Hopefully we'll have more cases open under international jurisdiction, and we'll see more cases documented that our colleague Natasha was speaking here about, and that those victims who suffered from this regime, that they will find some remedy, at least in the future. Last but not least, of course, our own panel about discussing future vision of Belarus, which I think we've discussed and touched upon so many topics, ranging from security, foreign policy to culture, which is, again, absolutely indispensable. And we did talk about more ownership for civil society, for the Belarusian public, and about, indeed, as Alina mentioned it many times, that it should be our own responsibility, each of us. And I would like to wrap it up, reminding you the words of Viktor Babaryka, who who had his 60th birthday yesterday, which he used to say, and it was mentioned again yesterday in the news, that when this bright new future comes, depends entirely on each of us and on all Belarusians. And I think that kind of summarizes our whole conference today. And once again, thank you very much. And the floor is over back to Marco. Thank you. Thank you much for that, for the panel. And I think I'll wrap it up, but thank you so much. Thank you so much. I think it's always good I have to step here, and at a positive note, look forward to a future Belarus that is different from today's Belarus. And with that, I think we've had, as Katja said, very substantive discussions. I won't go over the topics again. I think we all can take something with us. Either is it strength to fight on, or either something we here in Estonia, other partners, can think about how can we support Belarus in the future. And I do hope for seeing similar conferences in the region in the next years. But before I'll indulge you if you indulge me for just a few more moments, I think it's important that we say a few thanks. I think, first of all, thank you for our interpreters, who have been absolutely amazing. It is so important that we can do this in Belarus, in Estonian, and in English as well as necessary. And thank you. I think we have to say a very big thank you for the organizers. First of all, Terje and Ait from the Estonian Human Rights Institute, who have been absolutely instrumental for pulling this all together. And I have a very special thank you for three other people actually. Gert, if you could join us here for a second. Gert is our desk officer working on Belarus from the foreign minister's side, and has given heart and soul for this conference for the last 3 months. So
Thank you. And I hope you all can find a way to say thank you to Kert later as well. And do we have Vitali still here? Can't see it outside. Vitali, many of you know, is the office representative of the office of Svetlana Tikhanovskaya here in Tallinn, who pulled this together. And I also wanted to say thank you to Marge, who is our head of department, whose idea this conference was, who made it happen. And thank you. Also, I should not forget our sound and video engineers who have made this a very smooth conference. But with that, I won't keep you in here for longer. I hope you have some time to get some refreshments, and I hope you have time on your way travels back home to think about what we can do, where we can do, and you have more strength and motivation to do. Thank you.